צונעמען נאכאמאל, וועגן אפאר אידן וואס האבן נישט געהערט. ער גייט אריין א גוטן ערב שבת, גייט אריין אין שבת קודש פרשת פרה, הייליגע קדושה פון פרשת פרה, שבת ויקהל פקודי, און ס'האט טאקע א קשר, ווייל מ'ווייסט דאך שבת פרה פון צאנזער רב, דארף מען פארן צום צדיק הדור, יעדער איינער ווי ער פילט, על כל פנים, מ'איז דבוק אין פריערדיגע צדיקים, אבער ס'איז דא איינע פון צדיקי הדור, אבער די צדיקים וואס מ'האט זוכה געווען צו קענען, איז א בחינה פון צדיקי הדור וואס דער תניא ברענגט אראפ די זוהר הקדוש יתיר מבחיוהי, אז דער צדיק אויף יענע וועלט א צדיק וואס מ'האט געקענט, קען א טובה טוהן פאר די תלמידים, די חסידים זענען דבוק אין זיי, זענען מקיים יעדע רגע די מצות עשה פון די לדבקה בו, קענען זיי א טובה טוהן מער וואס זיי האבן געקענט טוהן אויף די וועלט. דאס איז א ענין פון צדיקי הדור. חוץ וואס ס'איז דא א ענין פון זיין דבוק אין צדיקים פון פריערדיגע דורות וואס איז אויף דובבות, אזוי ווי מ'לערנט יעצט דער נועם אלימלך וואס איז געווען די יארצייט נעכטן, איז דא עקסטער א ענין פון צדיקי הדור, צדיקים וואס האבן געקענט דעם דור, זענען געווען אויף דעם דור, וואס האבן א שייכות צו דעם יעצטיגן דור, וואס אפילו זיי לעבן שוין נישט, אבער איינער וואס האט זיך זוכה געווען צו קענען בחיים חיותם און איז דבוק אין זיי, איז יתיר מבחיוהי קען ער פון יענע וועלט א טובה טון מער וואס ער האט געטון אויף די וועלט, און אפילו ס'איז עדיין דא א בחינה פון עשה לך רב וואס ס'לעבט ממש, אבער עדיין איז דאס אויך א בחינה פון פון צדיקי הדור און נאך יתיר מבחיוהי. איז אז דער צאנזער רב האט געזאגט א צדיק א פרשת פרה צו מקבל זיין די קדושה וטהרה דארף מען גיין צום צדיק הדור, איז אוודאי איז אוודאי אז א שבת פרה האבן מיר א שייכות אין די אלע ענינים, און די צדיקים וואס מ'האט זוכה געווען צו קענען, דער רב ר' משה אריה און דער הייליגער רבי קרעטשניפער רבי, ביידע צדיקים זענען געווען צדיקים עובדי השם, זענען אויסגעגאנגען פארן אייבערשטן, און אלע שווערע מצבים זענען אריבערגעגאנגען, האבן זיי געהאט מסירות נפש פארן אייבערשטן, פאר מנהגים, און מכל שכן פאר הלכה אין שלחן ערוך וכו', און געברענט פארן אייבערשטן, און ס'האט געשיינט אויף זיי די קדושה פון שבת און יום טוב וכו'. און די צדיקים זענען געווען דבוק אין תלמידי בעל שם און דער רבי ר' מיילעך וכו'. איז דער אייבערשטער העלפן דער רבי ר' מיילעך וואס זאגט אויך פון צדיקים, ידוע פון רב און פון אנדערע צדיקים, ס'קומט דאך פון תפארת שלמה, אז אין טאג פון די יארצייט איז ער ממש אזוי ווי לעבעדיג ממש אויפן ציון אויף די וועלט, ווער ס'איז זוכה צו גיין אויפן ציון, און פארשטייט זיך אז מעין זה ווער ס'לערנט אין די הייליגע ספרים, איז אויך דא די בחינה. כ'האב געהערט אמאל א אינטערעסאנטע זאך. כ'געדענק נישט פון עפעס א איד וואס האט געלערנט אין עפעס א ליטווישע ישיבה, און און דארט האט ער געוואלט גיין פארן ל"ג בעומר אין מירון, דער ראש ישיבה האט נישט געלאזט, ער האט געזאגט אזוי ווי מ'זאגט פון אלטן רב דושינסקי רבי שמעון איז דוי, האט ער געזאגט אזוי האט ער געזאגט דער ראש ישיבה אז שפתותיו דובבות אז מ'לערנט מאמרים פון רבי שמעון איז ער דא, האט אים דער תלמיד דער חסידישער תלמיד געענטפערט א שיינע זאך, ס'איז טאקע דא די בחינה ס'איז אלעס אמת ויציב, אבער האט ער געזאגט א שיינע זאך. שטייט אין גמרא איינע פון די טעמים פארוואס ולא ידע איש את קבורתו, פארשידענע זאכן אין דעם וואס אוודאי עס ווערט געברענגט מ'זאל נישט מאכן קיין עבודה זרה פון אים, פארשידענע זאכן וואס עס שטייט וועגן דעם, און ווי איינער זאגט א בחינה וויסן אז די קשר מיט משה רבינו איז דווקא מיט די תורה הקדושה, נישט מיט גיין אויפן ציון, יעדער צדיק האט זיך זיין בחינה, אבער מיט משה רבינו איז דווקא דאס די קשר. וואס אין גמרא אבער שטייט אין חז"ל אזא זאך. אז ווייל מען וואלט געקענט גיין אויפן קבר פון משה רבינו און איינרייסן די גאולה וואלט ווען משיח געקומען. טאמער משה רבינו וועט אריינגיין אין דעם משה רבינו מען האט אים געמאכט פארגעסן אז זיסט איננו זיו השכינה, אבער טאמער מען וועט אים ממשיך זיין און מען וועט רעדן צו אים וועגן די גאולה משה רבינו וואס ער זאגט מוז מען מאכן. און דער אייבערשטער וויל דאך נישט חס ושלום משיח זאל קומען פאר די צייט, ס'זאל נישט בלייבן אידן אינדרויסן. דאס איז דאך די הארבע שבועה פון דחיקת הקץ, האט דער אייבערשטער געמאכט מען זאל נישט וויסן פון זיין קבר. פון רחל אמנו דארף מען דווקא יא וויסן, אלעס האט זיך געמאכט מ'זאל אנקומען צו איר קבר. משה רבינו איז דא צדיקים יעדער איינער אין זיין בחינה איז עלמא דאתכסיא עלמא דאתגלי פארשידענס, משה רבינו דארף מען דווקא נישט וויסן. האט ער געזאגט, האט ער געפרעגט דער בחור, אבער מען לערנט דאך שפתותיו דובבות די תורה פון משה רבינו, אלא מאי גיין אויפן ציון איז א אנדערע זאך, יעדע זאך האט זיך זיין בחינה, האט אים דער ראש ישיבה מודה געווען. איז אוודאי דא א ענין די וואס זענען זוכה צו זיין דווקא ביים ציון פון רבי ר' מיילעך, אבער אוודאי זיי מאכן עס דאך בשם כל ישראל, איז אוודאי מיר זענען זוכה, און מיר וואס מיר לערנען זיי, זיי זענען אויפן ציון, ס'איז נאך דא אידן אויפן ציון, און געווען דארט נעכטן, אסאך אידן, און אונז לערנען תורה, זיי פון דארט אונז פון דא, אוודאי מען ממשיך די קדושה פון רבי ר' מיילעך זאל זיין א מליץ יושר, און ממשיך זיין אויף אונז די קדושה פון שבת פרה, און ישועות און רפואות, וואס מיר רעדן כסדר די פרשת פרה, דאס איז דער דאס איז דער קשר ישירות, דאס איז דער המשך ישירות, דאס דאס איז דער כח פון פורים וואס בדרך כלל איז עס א שבת נאכדעם, יעצט איז דאס שוין שתי שבתות, וואס דער חודש אדר דאס איז דער בחודש אשר נהפך וואס איז מער פון אלע אנדערע חדשים, ס'איז אפילו מער פון חודש ניסן, וויבאלד פון לכתחילה איז דאס נישט געווען גוט במקום שבעלי תשובה עומדים, ווי ס'שטייט אין זוהר הקדוש דער ענין. איז ממילא איז אפילו חודש ניסן וואס איז פון לכתחילה גוט אז איינער האט א משפט מיט א גוי זאל עס מאכן דווקא חודש אדר, ווייל בחודש אשר נהפך דאס איז נאך מער. איז ממילא דאס איז דער ענין וואס איז געווען ר"פ דינים, און ס'איז נתהפך געווארן מיט די בחינה פון גורל מיט די בחינה פון אמונה איז דאס געווארן פורים, ס'איז נתעלה געווארן אין שורש איז דאס געווארן נמתק איז געווארן די גרעסטע רחמים וחסדים, דאס איז די אורות בגשמיות ורוחניות פון פורים, און ביתר שאת ויתר עוז ווערט עס א שבת נאך דעם פרשת פרה, וואס דאס איז די ענין פון רפואות און קדושה וטהרה און די אלע זאכן וואס מ'איז זוכה, וואס דאס איז די הכנה צום סדר נאכט. איז אוודאי דער אייבערשטער העלפן, זכות פון צדיקים וואס מען האט געקענט, דער רב זכרונו לברכה קרעטשמער רבי, איז וואס די אלע זענען געווען דבוק אין רבי ר' מיילעך, זאל אונז דער רבי ר' מיילעך קענען משפיע זיין ישועות און רפואות, מען זאל זוכה זיין דער סוד פון פרשת פרה, וואס בעצם איז דאס אלעס דער זעלבער ענין פון דער חודש אדר, וואס איז די בחינה פון תורה שבעל פה, וואס דאס הייבט זיך אן מיט די ענין פון שבת שקלים כי תשא, וואס שטייט אין חזל אז דווקא משה רבינו קען אויפהייבן די אידישע קינדער. און דאס איז דאס איז די מתנות לאביונים ווי דער אלשיך הקדוש זאגט פורים דארף מען אויך מאכן לכבוד נשמת משה רבינו, און דאס איז דער גאנצער ענין פון מרדכי ואסתר אריינצוברענגען דער ביטול פון ויאמינו בה' ובמשה עבדו, און דער ענין ווערט ביתר שאת ויתר עוז פרה שעשה משה במדבר וואס נאר משה רבינו קען עס משיג זיין, אז נאר דער צדיק קען אונז ממשיך זיין קדושה וטהרה, און נאר דער צדיק קען אונז מקשר זיין צום שורש. דאס איז אלעס די בחינה פון דער חודש, די אלע ענינים פון דער חודש דרייט זיך ארום די ענין. איז זאל דער אייבערשטער העלפן מ'וועט זאגן א שטיקל אביסל אביסל נועם אלימלך אינעווענדיג אלה פקודי בנר לפרש זאגט ער שטייט אזוי גדולה מעשה הצדקה הנותן צדקה לצדיק השלם שעושה יחוד במידות עליונות כידוע שיש שני מידות צדיק וצדק אז ס'דא די בחינה פון צדיק יסוד עולם די בחינה פון יסוד און די בחינה פון צדק וואס דאס איז מלכות. און דאס איז דאך די גאנצע זאך וואס מיר שמועסן, מקשר זיין דער צדיק יסוד עולם מיט משיח בן דוד, מקשר זיין די בחינה אזוי קען מען ברענגען משיח. ועל ידי הצדיק המקבל את הצדקה ומעלה את ה' האחרונה שניתנה בגלותינו למידת צדק ונעשה צדקה, ואז העולם מלא ושבע כל טוב שפע ברכה ורחמים וחיים בני מזוני ושלום עד אין קץ ותכלית המשפט לצדיק המקבל את הצדקה. ער לייגט אריין א גאנצע א גאנצע אריכות וואס איז די ענין צו געבן א פדיון פאר א צדיק, דורך די דורך די פדיון וואס מען געבט פאר א צדיק ווערט נמשך נישט נאר פאר אים א ישועה, איז דורך דעם ווערט גרויסע יחודים אז דורך דעם האט דער צדיק דער כח צו ממשיך זיין ישועות פאר די גאנצע וועלט. דאס איז געווען די ענין פון תלמידי בעל שם וואס האבן געהאט א ענין דווקא צו נעמען א פדיון, זיי האבן עס נישט געדארפט פאר זיך, פאר זיך האבן זיי געגליבן אז דער אייבערשטער קען זיי העלפן אויף אנדערע אופנים, נאר חוץ וואס מען האט געוואלט א טובה טון דעם מענטש האבן זיי מיט דעם ענין, דער מענטש וואס גייט צום צדיק און געבט די פדיון איז איז ממשיך האט א זכות און השפעות וואס ס'גייט דורך וואס ס'גייט פאר די גאנצע וועלט דורך אים. ועל ידו הולכת השפע לכל העולם לכל אחד ואחד אין מחסורו והצטרכותו, דאס איז א ענין פון שטיצן תלמידי חכמים ערליכע אידן, און ספעציעל פאר צדיקי אמת. וזה מרומז בפסוק ונתנו איש כופר, און דאס איז טאקע פשט כי תשא, אימתי תרום וכי תשא, אז דורך דווקא דורך די צדקה וואס מען געבט פארן צדיק האט דער צדיק א כח צו תרום קרן ישראל. זה מרומז בפסוק ונתנו איש כופר, מילת ונתנו אותיות למפרע גם כן ונתנו כנ"ל שעל ידי הצדקה בא צדקה לעולם, דורך דעם וואס מען געבט קומט עס צוריק. והנה יש שלש מדרגות צדיקים, ויש צדיק שאינו משגיח לחשוב קבלת הצדקה לטובת הנאת עצמו, אלא כל כוונתו היא כדי שישפע על ידי זה שפע טוב לכל ישראל. ותמיד נפשו ורצונו הטוב משתוקק להיות בשמחת ישראל שיחסר להם כל טוב, אבל מה שנוגע לו להצטרכותו אינו משגיח כלל וכלל. והכל בעיניו כאילו ביתו מלא ומוכן כל טוב, זה הצדיק נקרא בשם דכרא, אף שהוא מקבל כי כל כוונתו ובקשתו אינה אלא כדי להשפיע וזהו הזיווג הידוע שזיווג מיניה וביה. ס'איז דא א צדיק וואס איז אויף א גרויסע דרגה אפילו ער דארף געלט אבער ער גלייבט זיין געלט וועט ער דארפן, פארוואס ער וויל אז אידן זאלן אים ברענגען געלט כדי דורך דעם האט ער די כח צו ממשיך זיין שפע פאר די גאנצע וועלט. דער צדיק אפילו ער איז א מקבל הייסט ער בבחינת דכרא, ווייל די כוונה איז נישט צו מקבל זיין, די כוונה איז צו משפיע זיין. דאס הייסט א יחוד מיניה וביה, אז ער טאקע א מקבל, אבער בעצם הייסט ער נישט קיין מקבל, בעצם הייסט ער א נותן. איז דער זעלבער כאילו מקבל ער בעצם א נותן אויכעט. איז ער איז א מקבל מיט א נותן צוזאמען. ויש צדיק המקבל צדקה וכוונתו גם כן להנאת עצמו כדי מזונותו ופרנסתו, וזה נקרא בשם נקבה מחמת שכוונתו גם כן לקבל, הצדיק הזה גם כן עושה יחוד שני מידות הנ"ל על ידי קבלה על ידו הצדקה. אפילו דער צדיק וואס איז נישט אויף די דרגה, ער ער פרייט זיך יא א איד האט אים געברענגט געלט, ער דארף האבן געלט אויף שבת, ער פרייט זיך, אבער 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 בעצם מיינט ער צו משפיע זיין השפעות פאר אידן, ער מיינט אויכעט זיך, איז ממילא דער סארט צדיק איז נישט אויף די דרגה ממש. איז ביי אים איז טאקע איז טאקע ווי מ'זאגט ער דער ער איז דער מקבל און דער וואס געבט צדקה איז דער נותן, אבער למעשה דורך ביידע צוזאמען ווערט דער זעלבער יחוד, אזוי ארבעט די וועלט, ס'איז נישט קיין פראבלעם אז ער וויל מקבל זיין ווייל ער איז נישט קיין מענטש וואס דארף געלט, ער דארף געלט ווייל ער דארף געלט. ער איז א ערליכער איד און ער דארף געלט, איז אפילו ס'כאפט זיך אריין א פניה טאקע ווייל ער דארף געלט, עדיין שטערט עס נישט פאר דער יחוד, און דורך דעם וואס מען שטיצט ערליכע אידן צדיקי אמת, בכל דור ודור הייסט יעדער דור הייסט זיינע סארט צדיקים, א איד וואס איז א ערליכער איד, און א איד וואס ס'פירט זיך בקדושה ובמסירות נפש און ער וויל טון די רצון השם, אפילו ער דארף געלט און ברענגט אים געלט, אפילו קען זיין אפילו טאמער נישט דער צדיק וואס ווייסט די כוונות וואס ס'ווערט דורך דעם, אבער די כוונות ווערט אטאמאטיש דורך דעם וואס מען שטיצט ערליכע אידן, און דורך דעם ווערט נשפע השפעות פאר די גאנצע וועלט. און קומט אויס סיי דער צדיק וואס ס'נעמט און סיי דער נותן ביידע האבן א זכות פון משפיע זיין השפעות פאר אלע אידישע קינדער בזה ובבא. וזה וכל איש אשר נמצא איתו תכלת וארגמן, דהיינו הצדיק הנקרא בשם דכרא כנ"ל שכל הצטרכותו כאילו נמצא אצל הכל מיוחד תכלת וארגמן רמז לכל בני טובה ואין כוונתו רק להשפיע. הביאו אצל להם הצדיקים כאלה, הם מביאים תמיד שפע רב כל טוב לעולם. דער איש, דער וואס איז בבחינת נותן, בבחינת דכרא, וואס ער טראכט אינגאנצן נישט אויף זיך, אשר נמצא איתו, ער פילט זיך כסדר כאילו ער האט אלעס, תכלת וארגמן, ער פילט זיך כאילו ער האט אלעס. דאס וואס ער וויל מ'זאל אים ברענגען א פדיון איז מיינט ער טאקע אינגאנצן נישט זיך. אבער אפילו זאגט ער וכל אשה איינער וואס ס'מיינט זיך אויכעט, רוצה לומר הצדיק השני הנקרא בשם נוקבא כנ"ל, רק שהיא חכמת לב היינו בעבודת הבורא יתברך ותורתו כדי שלעשות נחת רוח ליוצרו איז א חכמת לב, ער זיצט און לערנט, ער קען לערנען, און זיין גאנצע חיות איז לערנען, און ער דארף נעבעך געלט, ווייל אזוי האט דער אייבערשטער באשאפן אז א מענטש דארף געלט, איז ער האט אויכעט א זכות, ער איז אויכעט ממשיך השפעות, ובידיה טווי רוצה לומר על ידי שמקבל הצדקה לידו, איז גם כן ממשיך השפעה והביא מטוי היינו השפעה, תכלת וארגמן רמז לכל מיני השפעות. און דאס איז וואס דער רבי ר' מיילעך וויל ממשיך זיין השפעות נישט נאר אויף יענע וועלט, נישט נאר רוחניות נאר גשמיות אויף די וועלט אויכעט. און ג' וכל הנשים אשר נשאו לבן נתונה בחכמה. רוצה לומר הצדיק שיש לו נשיאת לב וחכמה עליונה אף שכוונתו לקבל נקרא גם כן בשם נוקבא, טווי שעיזים רוצה לומר רמז כצמח ששורשו מן העיזים כך הצדיק הזה מושך השפעה מהשורש. אבער ס'איז דא א העכערע צדיק וואס אפילו ער האט אויכעט א פניה צו מקבל זיין, אבער א צדיק המקובל וואס ער ווייסט די השגות, ער ווייסט וואס ער טוט מיט דעם וואס ער נעמט א פדיון, ער האט ער איז ממשיך השפעות פון דעם שורש. ס'איז דא השפעות וואס מ'איז ממשיך, יעדער צדיק האט א כח צו ממשיך זיין השפעות, אבער אמאל ווען מ'איז ממשיך עפעס א ישועה פאר איינעם, איז אמאל, אמאל קען אמאל זיין אז ס'טויג נישט, אז ער באקומט א פאטש ערגעץ אנדערש. אבער דער צדיק וואס ס'ווייסט ווי אן, דער צדיק וואס האט די השגות, ער ווייסט פון ווי ממשיך צו זיין, ער ווייסט וואס יא וואס נישט, ער איז ממשיך השפעות פונעם שורש, דאס איז אסאך א העכערע בחינה. דער צדיק דער מקובל אפילו ס'כאפט זיך אריין א פניה, אבער ער ווייסט וואס ער טוט, ער איז ממשיך השפעות פון שורש. וזה ואלה פקודי, דאס הייסט וכל הנשים, אפילו איז א נשים, אפילו האט א, אפילו ער וויל עפעס מקבל זיין אויכעט, א בחינה פון א איש המקבל, אבער אשר נשא לבו נתונה בחכמה דער צדיק דער מקובל וואס האט די השגות, איז טווי עס איז און ער נעמט פון דעם שורש. וזה ואלה פקודי המשכן רמז לשלש צדיקים הנ"ל פקודי פירוש מה שהצדיק פוקד את כל בני האדם בהשפעה טובה, יש בהם שלש מדריגות, וואס דער צדיק פרשת ויקהל פקודי די צדיקים גיט דער אייבישטער א כח צו ממשיך זיין השפעות טובות איז דא אין דעם דריי בחינות, א' זאגט ער המשכן, הוא מלשון המשכה שממשיך ההשפעה על ידי קבלת הצדקה לידו, ועושה יחוד בשני המידות הנ"ל וזה משכן בה'. און ב' משכן רמז לצדיק השלם והגמור כנ"ל זה נקרא בשם דכרא כנ"ל ונקרא בלשון סתם ונעלם מחמת שאינו משגיח על עצמו כאילו אינו בעולם ועושה יחוד בין ה' וב' עס איז משכן נישט המשכן נאר משכן, ער איז אזוי באהאלטן, נישט א משכן וואס יעדער איינער זעט עס, ער איז באהאלטן, ער איז בכלל נישט קיים, דער זיך איז בכלל נישט קיים, דאס דאס איז א צדיק וואס ס'כאפט זיך נישט אריין קיין שום פניה, דאס דאס איז ממש א מורא'דיגע זאך. והעדות אשר פ, דאס הייסט והעדות אשר פיקד על פי משה ואהרן שהם שתקים תמיד להשפיע לישראל ולא קבלתם והשגחתם על עצמם, און די דרגה זענען געווען משה ואהרן וואס האבן זיך ואיש משה עניו, ווי זיי זענען געווען בטל אינגאנצן, אויף זיך האבן זיי אינגאנצן נישט געטראכט, נאר צו משפיע, זיי האבן נאר געטראכט צו משפיע זיין השפעות. אבער די ערשטע בחינה פון המשכן, דאס איז וואס ער טראכט יא וועגן זיך אויכעט, א משכן מען קען אים זען ס'איז נישט אזוי באהאלטן דער זיך איז אויכעט קיים, אבער עם כל זה, וויבאלד ס'איז א בחינה פון משכן די גרויסע השגות וואס ער ווייסט ער ווייסט וואס מען טוט מיט דעם, האט ער א גרויסע כח צו ממשיך זיין גרויסע השפעות. באלד וועט מען זען די דריטע דרגה, אפילו א קלענערע בחינה, איינער וואס איז נישט קיין מקובל, און עס כאפט זיך אריין א פניה וועגן זיך אויכעט, אבער ער איז א ערליכער איד ער טוט וואס עס שטייט אין שלחן ערוך, און מען שטיצט תלמידי חכמים ערליכע אידן, איז מען ממשיך השפעות פאר די גאנצע וועלט. וזה ויאמר ה' אל משה פסלך ודרשו חז"ל הפסולת יהא שלך ויש לכוון פירש הגמרא, שהשם יתברך אמר למשה כל מה שנוגע לך לפרנסתך ולהצטרכותך יהיה בעיניך כפסולת המאכל הנדחה מן הגוף שלא תשגיח לנוגע לך, דער אייבערשטער זאגט פאר משה רבינו, אז פסל לך הפסולת יהא שלך, דער ענין פון שלך זאל זיין אזוי ווי פסולת, אויף זיך זאלסטו אינגאנצן נישט טראכטן. נישט פון יעדן איינעם ווארט מען די זעלבע זאך, אבער פון די גרויסע צדיקים ווי משה רבינו וכו' ווארט מען ער זאל זיין עניו מאוד, דער זיך זאל נישט עקזיסטירן אינגאנצן. מכאן נתעשר משה פירש משה רבינו שלום עשה כאשר אמר לו השם יתברך כלומר כל כוונתו והיו כל כוונתו שיהיו מלאים ושבעים מכל טוב, זה כל עושרו היה שראה בעושרם וטובתם. דאס איז די גרעסטע עשירות פון משה רבינו. דאס איז די גרעסטע דרגה וואס משה רבינו האט זוכה געווען אז ער דארף נישט טראכטן וועגן זיך בכלל, ער טראכט נאר וועגן כלל ישראל. און דאס איז זיין עשירות, דאס איז זיין שמחה, ס'זאל זיין גוט פאר אידן. ג' עבודת הלוים הן הצדיקים הקטנים הנלווים אל השם לעבודתו גם הם משפיעים שפע ברכה חיים וחיים לעולם לכל ישראל. אז סתם אזוי בכל דור ודור אפילו אידן אן קיין השגות, און אפילו אידן וואס טראכטן וועגן זיך אויכעט, אבער זענען ערליכע אידן וואס די שולחן ערוך דאס איז נר לרגלם, און אז מ'שטיצט זיי איז מען ממשיך השפעות פאר די גאנצע וועלט. דאס איז א טבע הבריאה וואס דער אייבערשטער האט אריינגעלייגט אין די בריאה. איז אוודאי מיר גייען דא שבת פרה. וואס יעדער איד פארט צו זיין רעבן, איינער וואס האט א רעבן, און איינער וואס האט נישט קיין רעבן, ליידער, יעדער איינער האט זיך זיין בחינה, איז ער דבוק אין פריערדיגע צדיקים, בפרט צדיקים וואס האט זוכה געווען צו קענען, איז אוודאי אזא שבת ווערט נמשך קדושה וטהרה ישועות ורפואות. לאמיר זאגן אפאר קליינע ענינים אין פרשת ויקהל. שטייט דא ויקהל משה את כל עדת בני ישראל ויאמר אליהם, אביסל האט מען שוין גערעדט ביי די שיעור אויף עברית אין ארץ ישראל, משה רבינו דער אמת איז מען טרעפט נישט ביי קיין שום אנדערע זאך טרעפט מען נישט, בדרך כלל פלעגט זיין דער סדר ווייזט אויס אז משה רבינו פלעגט ארויסקומען צו דעם עולם, דא שטייט דער לשון ויקהל משה ער האט צוזאמגענומען דעם עולם צו זיך, אמנם בפשטות איז אלעמאל געווען אזוי מיט די חצוצרות אז מען האט צוזאמגערופן דעם עולם צו זיך, אבער ס'קען זיין אז ס'נישט געווען ביי אים אין שטוב, ס'איז געווען א מקום קבוע אזוי מ'זעט אין משכן איז דארט געווען א עקסטערע בית מדרש אויכעט א גאנצע ווי דאס איז געווען, ווי שטייט דארט אין לשון טאקע אין שטייט דער לשון אין פרשת כי תשא שטייט דארט דער לשון ויחל ויקרא אליהם משה וירא אהרן און וראו בני ישראל כי וישב משה את המסע על פניו עד בא לדבר אתו שטייט דער לשון אזוי. וירא אהרן ואחר איש כל בני ישראל ויחל משה ויאמר משה לפני ה' ויסר את המצבה ויצא ודיבר וראו בני ישראל את פני משה כי קרן על פני משה. די גאנצע זאך איז איך וויל נישט יעצט אריינגיין, וואס מען זעט יא אז ס'איז געווען א געוויסער מקום וואס משה רבינו פלעגט קומען דארט פלעגט ער איבערגעבן די זאכן וואס ער האט געדארפט איבערגעבן פאר די אידן, אבער ס'איז מסתם נישט געווען ביי זיך אין שטוב ווי ס'ווייזט אויס. אבער דא איז געווען א מצב אז משה רבינו האט צוזאמגענומען דער עולם צו זיך. מען זעט דער לשון אין מדרש אז משה רבינו האט איינגעפירט אז יעדער שבת און יום טוב זאל מען זיך צוזאמנעמען, זאלן די רבנים צוזאמנעמען דעם עולם און רעדן מיט זיי סיי די הלכות און סיי די ענינים פון דעם שבת פון דעם יום טוב. און ווי ווייסט מען דאך די אמאליגע רעבעס וואס זיי פלעגן פירן טיש, די עיקר טיש איז געווען ווען זיי האבן געגעסן ביי זיך אין שטוב און דארט האבן זיי געזאגט דברי תורה. איז דא נישט געווען אז משה רבינו איז געקומען צו דעם עולם, דער עולם איז געקומען צו אים. דערפאר דא איז די איינציגע פלאץ וואס ס'שטייט דער לשון ויקהל משה האט צוזאמגענומען דער עולם צו זיך. און ויקהל משה את כל עדת בני ישראל ויאמר אליהם וואס האט ער זיי געזאגט, אלה הדברים וואס איך טו, איך טו דער עולם קומט צו מיר צום טיש, און איך זאג סיי די הלכות און סיי די ענינים פון דעם שבת מיטן יום טוב, אשר ציווה השם לעשות אותם וואס אלע פרעגן, דער שבת איז דאך נישט קיין ענין פון עשיה, דער שבת איז דאך אתערותא דלעילא, אלעס ווערט פון זיך אליין, מען דארף נאר נישט קאליע מאכן, נאר נישט מחלל שבת זיין און זיין א משמר שבת כהלכתו, ווערט אלעס פון זיך אליין, און וואס הייסט אשר ציווה השם לעשות אותם? איז משה רבינו זאגט אבער אז דאס וואס איך טו, איך נעם צאם דעם עולם יעדן שבת, שבת איז די צייט וואס אלע האבן צייט, און שבת זענען אלע דערהויבן, שבת וואס מען רעדט שבת קען מען אריינברענגען אמונה, און מען קען אויסלערנען פארן עולם וויאזוי צו זיך פירן, וואס איך טו אשר ציווה השם לעשות אותם אז די רבנים די צדיקים די מנהיגי ישראל זאלן עס מאכן בכל דור ודור אז זאלן צאמנעמען דעם עולם לפחות שבת, וויפיל ס'איז נישט שייך אינמיטן וואך, אבער לפחות שבת יום טוב צאמנעמען דעם עולם און רעדן מיט זיי די הלכות און די ענינים פון דעם שבת און דעם יום טוב. מ'האט גערעדט אויכעט כעין זה אין פרשת כי תשא טאקע אין די פריערדיגע יארן, ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת, איז דאך אויך די זעלבע קשיא וואס הייסט לעשות את השבת? מ'האט גערעדט אויף פארשידענע אופנים, איינס פון די ענינים אז דער שבת דלעילא, יעדער איד קען זיך מעסטן אויף וואסערע דרגה ער וועט זיין אויף יענע וועלט וויפיל ער פילט א טעם אין שבת דא. ווייל דער עולם הבא איז זעכציג מאל פון שבת, די התחלה פון די עולם הבא פון יעדן מענטש איז זעכציג מאל וויפיל ער האט געפילט א טעם אין שבת. אזוי ווי מ'האט שוין פארציילט פון ר' פנחס'ל קאריצער אז ס'איז געווען א איד וואס האט זיך געדרייט ביי ר' פנחס'ל און ער איז נעבעך אוועק און אז ער איז אראפגעקומען האט ער געזאגט פארן ר' פנחס'ל אויף יענע וועלט פיל איך נישט וואס איך האב געפילט ביים רעבן, אויף יענע וועלט אפילו שבת פיל איך נישט וואס איך האב געפילט ביים רעבן. זאגט אים דו חכם, ביי מיר האסטו געפילט פון מיין עולם הבא, דארט פילסטו פון דיין עולם הבא. דאס איז דער כח פון צדיק. א צדיק האט א מורא'דיגע כח. ממילא ושמרו בני ישראל את השבת אין דער שמירת שבת און אין דער פראווען דער שבת אויף די וועלט, לעשות את השבת דאס מאכט דער שבת דלעילא. דער שבת איז דער אות ביני וביניכם, דאס איז דער סימן וואס דער מענטש קען זיך מעסטן זיין נאנטקייט צום אייבערשטן. און עס איז יעדן שבת קודש דארף מען משקיע זיין אין דעם ענין. אבער אויף נאך א אופן האב איך געטראכט, אז לעשות את השבת מיינט וואס איז טאקע די עשייה פון שבת, די עשייה פון שבת איז די קרבנות. אלמלא ווען די אידן אלמלא שמרו ישראל שבת אחת לא שלטו בהם אומה ולשון. פון דעם זעט מען אז מ'טאר נישט זיין קיין אויבער חכם. דער הייליגער צלפחד בן חפר וואס מ'האט נישט קיין השגה אין אים, ער האט געוואלט דאך מאכן למען ישמעו ויראו, אז אלע זאלן אלע זאלן זען אז אפילו אזא גרויסער מענטש ווי צלפחד בן חפר, אבער טאמער האט ער מחלל שבת געווען הרג'ט מען אים. און ער איז געווען מוכן מסירת נפש כדי אריינצוברענגען אז ס'איז נישטא קיין פראטעקציע למען ישמעו ויראו האט ער עס געטון. אבער ער האט געהאט א טעות. ווי זעט מען ער האט געהאט א טעות? פון דעם וואס מ'האט אים געהארגעט? פון דעם איז נישט קיין ראיה. ער האט דאך געמאכט וועגן דעם מ'זאל אים הרג'נען. ס'איז נישט אזוי ווי ביי קורח מיט די מרגלים מיט די אנדערע גרויסע מענטשן וואס מ'זעט פון דעם עונש, פון דעם זעט מען אז זיי האבן געהאט א טעות. אבער דא איז דאך נישט קיין ראיה פון די עונש, ווייל דאס איז דאך געווען די מטרה. אבער פון וואו זעט מען יא אז ער האט געהאט א טעות און מ'דארף אלס זיין בתמימות און נישט מאכן פשעטלעך, בתמימות אלעס. ווייל ווייל די חזל זאגן אלמלא שמרו ישראל שבת אחת לא שלטו בהם לא שלטו בהם אומה ולשון. וזה בא וחיללה. אז אפילו היינטיגע צייטן דארף מען שוין האבן שתי שבתות כדי ס'זאל זיין מיד נגאלין, אבער דעמאלטס דעמאלטס איז גענוג געווען איין שבת, ווען ס'וואלט ווען נישט די טעות פון צלפחד בן חפר וואלט שוין געווען תיקון השלם. על כל פנים אונז האבן נישט קיין השגה צו אלע זאכן בדרך נורא עלילה זאכן וואס זאכן וואס אונז האבן נישט קיין השגה, אבער על כל פנים דאס איז וואס ס'שטייט ושם די עשייה פון שבת בעצם די עשייה פון שבת ווען מ'וואלט זוכה געווען די ריכטיגע עשייה פון שבת דאס איז די קרבנות דאס איז די קרבן מוסף. ושמרו בני ישראל את השבת, ווען די אידן וואלטן ווען געהיט אלע שבתים, וואלט ווען געווען לעשות את השבת, די קרבנות וואלט ווען געווען לדורותם, וואלט אין אלע דורות געווען די בית המקדש, און ס'וואלט ווען געווען די קרבנות, וואס דאס איז די ברית עולם, דארט איז דא דער מלך ברית עולם. און דאס זאגט מען יעדן שבת ביי תקנתא, ביי מוסף זאגט מען דארט, ציווי פועליה כראוי, וואס איז דער ציווי פועליה? נארמאל די ציווי פון שבת איז דאך נישט קיין פועליה, דאס איז א לא תעשה, וואס איז דער ציווי פועליה? וצונו ה' אלוקינו להקריב בה קרבן מוסף שבת כראוי. אין היינטיגע צייטן איז שוין נישט גענוג איין שבת אבער שתי שבתות, במתינים קרוב רחוקים ווען מיר זעהן אז לפחות רוב אידן זאלן היטן שבת ווי ס'דארף צו זיין, וועט מען אוודאי מיט דעם איז מען מקרב די גאולה, מיט דעם וואס מ'ברענגט אריין דער ענין פון שבת ביי אידן. און דאס שטייט דא אויכעט, אלה הדברים אשר ציווה השם לעשות אותם, וואס איז די עשייה פון שבת? די קרבנות. און מיט דעם קען מען פארשטיין אז דאס איז די קרבנות, כ'האב געטראכט אויף נאך פארשידענע אופנים. שטייט שטייט אין ס'דא א הכרעה אין די ספרים, די שאלה איז צו שבת דארף מען זיך מער אפגעבן מיט די ענין פון גשמיות צו מיט די ענין פון רוחניות. שטייט אז אידן תלמידי חכמים זיי לערנען א גאנצע וואך, און שבת דארף מען זיך מער מער אפגעבן, דארף קען ער זיך אביסל מער אפגעבן מיט די ענין פון גשמיות. אבער אידן וואס זיי זיצן על המחיה ועל הכלכלה א גאנצע וואך, זאל ער זיך שבת מער אפגעבן מיט די ענין פון רוחניות. דאס איז די המשך וואס ס'שטייט דא ששת ימים תעשה מלאכה על ידי אחרים, אבער ער לערנט, איז ער קען זיך וביום השביעי יהיה לכם קודש, שבת קען ער זיך מער אפגעבן מיט די ענין פון לכם. אבער מענטשן וואס זיי ארבעטן א גאנצע וואך דארף מען זיך שבת מער אפגעבן מיט די ענין פון להשם. דער רבי קרעטשניפער רבי פלעגט נאכזאגן פון הייליגן בארדיטשובער אז ביום השביעי יהיה לכם קודש, קודש יהיה לכם שבת המלכה, אז דער שבת איז דער לכם אויך קודש. אפילו ער האט הנאה, ס'איז נישט קיין פראבלעם, ער האט הנאה פון די געשמאקע פיש, אוודאי די גרויסע מענטשן האבן אלעס ענינים מיט דעם, אבער פשוטע מענטשן, אפילו ער האט הנאה פון די געשמאקע פיש, אבער ער פראוועט, ער זינגט און רעדט דברי תורה, ער פראוועט א שבת נישט ווי ס'דארף צו זיין, איז דער לכם איז אויכעט קודש. די סעודת שבת איז נישט מגשם כידוע, שוין גערעדט באריכות דער ענין פון חיבוט הקבר, פארוואס איינער וואס עסט מלוה מלכה ווערט ניצול פון חיבוט הקבר. ווייל דער ענין פון חיבוט הקבר כידוע דאס איז נישט קיין עונש, נאר ווי דער תניא שמועסט אויס, דאס איז ווי איינער זאגט אז דו ווילסט אריינגיין אין די עולם האמת, אין די עולם הרוחני, א מענטש וואס איז פארגרעבט, ער האט הנאה געהאט פון די וועלט אפילו ער האט קיינמאל נישט געזינדיגט א בינוני, קען נישט אריינגיין אין די עולם הרוחני כל זמן ער איז פארגרעבט, ער איז דא מגושם, אלא די לשון התניא, אלא אם כן מי שלא נהנה כל ימיו כרבינו הקדוש. אבער דאס איז כמעט יחידי סגולה, ס'איז כמעט נישט שייך, ווער קען זאגן ער האט נישט נהנה געווען קיינמאל נישט, ווי נישט א מענטש עסט און טרינקט און שלאפט וכו' האט ער הנאה, איז אפילו ער דארף נישט קיין שום עונש, אבער מ'דארף נעמען די מאדראץ אזוי ווי פאר פסח און מ'שאקלט עס אויס, כדי ער זאל זיך קענען מתחבר זיין אריינגיין אין די עולם הרוחני דארף מען אראפנעמען די גשמיות. אבער ווי מיר שמועסן דאך אז סעודת שבת איז נישט מגשם, איז אויף סעודת שבת איז נישט קיין פראבלעם, ווייל אפילו האט הנאה געהאט, די עצם הנאה דאס איז א מצוה. ווי שטייט דער לשון אין חזל א מורא'דיגע זאך, דער אייבערשטער זאגט, כ'האב וואס א איזה טוב השם, דער אייבערשטער געבט הנאה פון ער עסט געשמאקע פיש און מען געבט שכר פאר דעם. איז ממילא סעודת שבת איז דאך נישט קיין פראבלעם. נאר די פראבלעם איז די סעודות פון אינמיטן וואך. שבת וואס דער מענטש טוט וואס ער האט הנאה אבער ער זאגט און טראכט לכבוד שבת ער לעבט דעם אייבערשטן איז נישט קיין שום פראבלעם. און די פראבלעם איז אינמיטן וואך. אבער דאס איז די סגולה פון מלוה מלכה דאס איז מחבר כידוע דאס איז דער ממוצע ס'איז מחבר דער שבת מיט אינמיטן וואך ווי מען זאגט אין די הנה אנכי בליתי צדרה בראשית שבת און מען דארף נזהר זיין מען זעט די יצר הרע קערט איבער וועלטן אויף מלוה מלכה ווייל אין דעם איז אלעס תלוי ער זאל זיך קענען פילן איידל אינמיטן וואך אויכעט ולאשר ברכה בכל סעודותינו בששת ימי החול עילאה במקדושת השבת כל ברכאן דלעילא ותתא ביומא שביעאה תליין סיי די קדושה פון אינמיטן וואך און סיי די ברכה פון אינמיטן וואך, אלעס איז תלוי אין שבת, ווי ס'שטייט אין פסוק דאס אין טבע הבריאה, ויברך אלקים את יום השביעי ויקדש אותו, איז ממילא דער, אבער דער וואס איז ממשיך די ברכות מיט די קדושה וואס מ'האט וואס מ'האט זיך אנגעזאפט שבת, ווער ס'איז דאס ממשיך אויף אינמיטן וואך, דאס איז דער מלוה מלכה. איז ממילא אז דער דורך מלוה מלכה איז ער זוכה צו ברכה אינמיטן וואך, און להאיר במקדושת השבת, קומט אויס אז די סעודות פון אינמיטן וואך איז אויך נישט מגשם ווייל ס'האט מקדושת השבת, ס'האט אויך די סגולה פונעם ביום השביעי ווי דער בארדיטשובער זאגט יהיו לכם קודש. אויב אזוי דארף מען נישט קיין חיבוט הקבר, ווי ווייט מ'דארף שוין רעדן פון ערב שבת דארף מען שוין רעדן אויף די ענין פון מלוה מלכה, ווייל מ'זאל וויסן וואס דער שבת פרשת פרה איז ממשיך פאר אונז, אבער אז מ'וויל עס אז מ'וועט עס שפעטער וועלן מיטנעמען אינמיטן וואך איז תלוי דער ענין פון מלוה מלכה. שוין גערעדט אסאך מאל דער ענין, אין זוהר הקדוש שטייט אז אז דער ענין דער טיש איז דא ס'איז דא אפאר ענינים, כידוע איז דא די ענין פון שבת קודש, איז דא א ענין פון דער עונג שבת, דא ענין פון די קידוש פון שבת, פון די סעודת שבת, דאס אלעס בכלל פון די ענינים פון לעשות אותם, וואס איז די עשייה? ווי מ'וועט דאך רעדן און מ'האט שוין גערעדט דער ענין פון סעודת שבת, שטייט אין ספרים די מלבושי שבת, און ווי דער בריסקער רב זאגט ער האט גאנצע ראיות, כבוד שבת איז א עקסטערע זאך, כבוד שבת דאס האט דאס האט מיט ערב שבת, וואס דער מענטש גרייט צו ערב שבת אויף שבת, שמע הזקן כל ימיו אוכל לכבוד שבת, אבער על כל פנים משתרע בערב שבת, די הכנות וואס ער איז ביזי מיטן שבת שוין פון אינמיטן וואך און גרייט אן צום שבת, דאס איז כבוד שבת. לקדוש השם מכובד, און טאקע די הדלקת הנרות, די אלע זאכן וואס ער גרייט צו פון פאר שבת, דאס איז א עקסטערע זאך. חוץ וואס שבת אליין דארף ער הנאה האבן, איז דא די ענין פון כבוד שבת. און עקסטער איז דא א ענין וואס שטייט אין זוהר הקדוש, אז כדי, שבת קומט דאך אראפ די ברכה, אבער די ברכה איז דאך נישט שריר בבשרא, בבשרא ריקניא, דארף ער זען א גאנץ שבת שטייט זאל זיין זאכן אויפן טיש, ווערט געברענגט אין זוהר הקדוש, דער טיש דארף זיין פיל מיט זאכן, מיט וויין, מיט חלות וכו' וכו', אז נישט קען נישט זיין די ברכה. און מען זעט דאך די לשון אין זוהר הקדוש האב איך מדייק געווען אויף די קשיא אז לכאורה ווייסט מען אז די עיקר סעודת שבת איז בייטאג, שוין גערעדט פארוואס די אלע זאכן ואין כאן המקום להאריך, די עיקר ענין פון קידוש איז ביינאכט, שבת ביינאכט איז די יין, די דינים, וואס דאס איז די זמן וואס מען דארף עס מעלה זיין לשורש און מאכן המתקת הדינים דאס איז ביינאכט, ווייל אין הדינים נמתקים אלא בשורשם, אבער בייטאג איז מעלין בקודש, בייטאג איז אברהם אבינו נטע חסד, ממשיך זיין חסד, ממשיך זיין רחמים וחסדים. איז די עיקר סעודת שבת איז בייטאג. איז אבער דער לשון אין זוהר הקדוש זעהט מען ביומא דשבתא נמי, איז משמע יא עפעס א ענין אז די עיקר פון סעודת שבת איז ביינאכט איז בייטאג אויכעט. אבער אז מ'איז, דער מגן אברהם רעדט שוין די גאנצע זאך. אבער אז מ'איז מעיין ריכטיג קען מען פארשטיין, ביינאכט איז די עיקר צו לייגן די זאכן אויפן טיש. אבער די סעודת שבת ממש די עסן מיט די עונג דאס איז טאקע די עיקר בייטאג. איז דאס איז די פשט פון דעם. אז ביינאכט דארף מען, אבער למעשה א גאנץ שבת דארף מען זען חוץ פון די סעודת שבת זאל זיין די עסן מיט די אלע הייליגע מאכלים די זאכן אויפן טיש דאס איז א עקסטערע ענין, און דאס איז נאך מער די ענין פון ביינאכט, און די סעודה אליין איז מער די ענין בייטאג. על כל פנים דאס איז די אלע זאכן פון אשר ציווה השם לעשות אותם וואס א איד פראוועט שבת די סעודה מיט די אלע זאכן ארום און ארום, דאס איז ממשיך די ברכה מיט די קדושה א גאנצע וואך. איז דאס די פשט אשר ציווה השם לעשות אותם, וואס שטייט דארט שמע הזקן כל ימיו אוכל לכבוד שבת, שוין אסאך מאל גערעדט פון די גמרא אז די פשט פון דעם איז אז שטייט דארט די לשון כל מזונותיו של אדם די גמרא אין ביצה קצובים לו מראש השנה ועד יום הכיפורים, איז מילא מיין טאטע פלעגט אלס ווייזן די רשי אז רשי זאגט אז ווען איינער זאגט א מענטש זאל נישט פאטשקען ער זאל נישט עס אריינלייגן אין בטחון, זאל נישט פאטשקען, ווייל די משכורת כביכול וואס דער אייבערשטער געבט פאר א מענטש דאס איז שנתי, ממילא טאמער וועט ער פאטשקען אנהייב יאר, סוף יאר וועט ער נישט האבן, לאו בכל יומא מתרחיש ניסא. אסאך מאל קען מען זען א מענטש ארבעט עפעס ער האט א משכורת, און דער אייבערשטער האט געהאלפן ער האט געענדיגט עפעס א זייטיגע זאך, עפעס א שידוך, עפעס א תיווך, איז טראכט ער דאס קען גיין פארקויפן עפעס א שאפע פאר א זאך, און שפעטער זאגט מען אים אפ פון די ארבעט, ער כאפט נישט אז דאס איז געווען אויף ס'איז געווען אויף די משכורת, איז דער מענטש זאל נישט, ער וויל קויפן עפעס א זייטיגע זאך זאל ער עס קויפן סוף יאר ווען ער זעט אז ס'איז געבליבן געלט, אבער אנהייב יאר דארף ער אכטונג געבן ווי רש"י זאגט דערפאר זאגט עס די גמרא נישט צו פאטשקען ווייל שפעטער סוף יאר קען ער טרעפן אן קיין געלט. איז ממילא איז שמאי דאס וואס איז דער קשר וואס ס'שטייט נאכדעם שמאי הזקן כל ימיו באוכל לכבוד שבת? נאר שמאי הזקן האט געוואלט געבן א עצה, ס'שטייט דאך דארט חוץ מהוצאת שבת ויום טוב שאם מוסיף מוסיפין לו ואם פוחת פוחתין לו והוצאת בניו לתלמוד תורה, האט ער געמאכט אז די עסן פון אינמיטן וואך זאל אויך זיין לכבוד שבת, כל ימיו היה אוכל לכבוד שבת, ממילא איז אלעס הוצאת שבת, אזוי האט ער נישט קיין פראבלעם. אבל הלל הזקן מידה אחרת היתה לו, ברוך השם יום יום, איך דארף נישט זוכן קיין סגולות, איך גיי מיט ברוך השם יום יום. און למעשה אבער שטייט אז ביי אלע זאכן טאר מען נישט מחמיר זיין אזוי ווי בית שמאי, אפילו אויף דעם שטייט חייב מיתה, ווייל וויבאלד נאכדעם וואס מען האט גע'פסק'נט אז די הלכה איז ווי בית הלל טאר מען אפילו נישט מחמיר זיין ווי בית שמאי, נאר לעתיד לבוא וועט די הלכה זיין אזוי ווי בית שמאי וועט דאס טאקע העכער, אבער כרגע טאר מען אפילו נישט מחמיר זיין. אבער למעשה ביי דעם שטייט יא אז ס'איז פארקערט, ס'איז א העכערע בחינה און מ'מעג יא גיין אזוי ווי בית שמאי, אפילו אלעמאל איז א העכערע בחינה, אבער די פשט איז ווייל דאס איז נישט קיין הלכה, דאס איז א הנהגה פון שמאי הזקן און א הנהגה פון הלל הזקן, אזוי ווי מ'זאגט ביים סדר נאכט זכר למקדש כהלל כן עשה הלל בזמן שבית המקדש היה קיים, איז אויך געווען א הנהגה פון הלל הזקן, ס'איז נישט קיין הלכה. דארט ווי ס'איז נאר א הנהגה איז נישט, דארט איז נישט קיין שום פראבלעם. איז דא איז אויך נישט קיין פראבלעם צו מחמיר זיין ווי בית שמאי. אוודאי דער יסוד דער דרך ישרה שיבא עליה האדם דאס איז טאקע דער ענין פון בטחון ברוך השם יום יום. אבער ס'איז נישט קיין פראבלעם צו לעבן א גאנצע וואך דעם שבת. וויבאלד ס'איז נאר א הנהגה איז נישט קיין שום פראבלעם. און פארקערט, מ'דארף טאקע ביידע ענינים. מצד אחד אריינברענגען אין זיך דאס איז דער שבת דער אמונה ובטחון די ברוך השם יום יום, אבער מצד שני איז טאקע אריינברענגען אז שוין ווארטן א גאנצע וואך אויף שבת, כל ימיו היה אוכל לכבוד שבת. און ווי מיר שמועסן איז דאס א סגולה פאר דעם אויכעט. איז זעהט מען דאך פון דעם, איך האב געזעהן סקולענער רבי זאל זיין געזונט ביים מלוה מלכה זאגט ער אויכעט לכבוד שבת, ווייל דאס איז דאך אויך לכבוד שבת. אבער ווי מיר זעהן דא שמאי הזקן מען קען עסן א גאנצע וואך לכבוד שבת, דורך דעם וואס ער קויפט די עסן לכבוד שבת איז באקומט באקומט עס א קדושה פון שבת קומט אויס כל ימיו היה אוכל לכבוד שבת. און וועגן דעם זאג איך אלעמאל אז מען עסט שיריים פון שבת, מיין טאטע פלעגט נאכזאגן פון הרב קאסטעל אז ער האט געזאגט אז ס'קען זיין אז ווען מען עסט א טאג וואס מען עסט שיריים פון שבת איז דארף מען נישט זאגן קיין תחנון. האט געזאגט פון די כל ימיו היה אוכל לכבוד שבת איז אוודאי שיריים פון שבת וואס מ'האט שוין טאקע געקאכט און אלעס געמאכט לכבוד שבת איז אוודאי דאס הייסט לכבוד שבת. לענינינו איז ששת ימים תעשה מלאכה איז ששת קען זיין דאס איז דער פרייטאג וואס דאס נעמט צאם א גאנצע וואך מי שטרח בערב שבת איז והיום אשר יהיה לכם קודש וועט ער שבת האבן א סעודת שבת. אבער אז מ'איז זוכה איז שוין ששת ימים טאקע פון זונטאג, א גאנצע וואך דארף דארף ער זיין פארנומען מיטן שבת, און דעמאלטס והיום השביעי יהיה לכם קודש. אבער מצד אחד דארף עס זיין לכם, מצד שני שבת שבתון להשם, דער שבת דער רוה אין שבת איז אוודאי להשם, און אפילו דער לכם דארף אויך זיין קודש. נאך א זאך האב איך שוין געזאגט ביי די שיעורים אויף עברית, אז ס'שטייט. אז עס שטייט דארט די לשון המדרש ווערט געברענגט אז שטייט דארט אזוי ויבא הביתה לעשות מלאכתו ביי יוסף הצדיק. כ'וועל זאגן א צוויי זייטיגע זאכן, כ'וועל נישט פארגעסן פון דעם, ס'איז אויסגעקומען א שמועס צו רעדן, שטייט דארט אזוי, שטייט ביי די גמרא זאגט אז א מענטש קומט אהיים פון די ארבעט, אדם בא מן השדה בערב, און ער איז מיד אזוי, און ער האט, לאמיר זאגן ער האט נאך א האלבע שעה צו גיין דאווענען, דערווייל טראכט ער וועט ער אהיימגיין אין שטוב עסן, און שפעטער וועט ער גיין דאווענען. אבער דערווייל ער קומט אהיים פון די ארבעט אזוי איז ער שוין אויכעט מיד, און ער עסט נאך ווערט ער נאך נאך אביסל מיד, כאפט ער שוין א דרימל און האט נישט געדאווענט קיין מנחה מעריב, און האט נישט געליינט קיין קרישמע. זאגט די גמרא אפילו ער ווייסט אז מען דאווענט מנחה נאך א האלבע שעה, זאל ער שוין גיין אין שול, וואס וועט ער טון דערווייל? די לשון הגמרא אם רגיל לקרות קורא, אם רגיל לשנות שונה. איז ער רגיל צו לערנען חומש תנך זאל ער לערנען דאס, טאמער ס'איז אז ער קען לערנען גמרא איז אוודאי גוט, יעדער איינער וואס ער קען. און וואס איז די לשון היה רגיל? ווען א מענטש איז רגיל דארף ער נישט ארבעטן אויף זיך, מאכן יותר מהרגילו, יותר מלימודו, און זיך יא מוטשען צו לערנען שווערע גמרות. איז בפשטות איז דא א געוויסע גיל, וואס בפרט ווי רש"י די חז"ל זאגן אז ס'איז אריבער פינף יאר און ס'איז נישט געגאנגען שוב אינו רואה סימן ברכה, דא א געוויסע גיל וואס וואס ס'גייט שוין נישט ער ווייסט שוין וואס ער קען וואס ער קען נישט. איז א מענטש זאגט איך קען נישט לערנען שווערע גמרות, אקעי איז לערן חומש, לערן תנך, יעדער מענטש האט זאכן וואס ער קען יא, לערן עין יעקב, לערן חסידות, מיט דאס מיט יענץ. אבער נאך א זאך קען זיין אפילו אין די פריערדיגע יארן, אפילו אפילו ווען א מענטש איז נאך א אינגערמאן, ער קען נאך ארבעטן אויף זיך, אבער ארבעטן קען מען אינדערפרי, נישט ווען ער קומט אהיים מיד, דעמאלטס איז נישט קיין זמן, דעמאלטס איז נישט קיין זמן פון מאכן שווערע עבודה. אבער מאך זאכן וואס דו קענסט, קיינער קען זיך נישט ארויסדרייען, יעדער איינער האט זאכן וואס ער קען. כ'וועל זאגן פאר איך גיי ווייטער נאך א קלייניגקייט וואס כ'האב אינזינען געהאט צו זאגן אין די וואס איז זייער וויכטיג צו וויסן אין די הפטורה פון פרשת תצוה, פון פרשת כי תשא טאקע יענע וואך, שטייט דארט דער לשון אליהו הנביא זאגט אז וידעו כי אתה הסבות את לבם אחרנית. כ'האב אנגעהויבן צו רעדן פון דעם. וואס איז דאס אזוי וויכטיג צו וויסן? פארקערט, בעסער אז דער מענטש זאל וויסן אז ער האט געזינדיגט. דער אייבערשטער מעג זאגן אשר הרעותי איך בין שולדיג, אבער דער מענטש דער מענטש דארף טראכטן דער מענטש דארף טראכטן אז ער איז שולדיג. פארוואס בעט אליהו הנביא אז דער מענטש זאל וויסן אז כביכול דער אייבערשטער איז שולדיג? וידעו כי אתה הסבות את לבם אחרנית. האב איך געטראכט אויף פארשידענע אופנים. אסאך מאל גערעדט א יסוד וואס מ'דארף וויסן, דאס איז די ענין פון שבת אמונה. אפילו באופן כללי דארף מען וויסן אז מ'האט א בחירה, אבער ס'איז ווי רב צדוק זאגט שוין אז ס'איז דא מאלן וואס א מענטש האט נישט קיין בחירה. נורא עלילה. נאר זאגט ער א מענטש זאל זיך קיינמאל נישט פארלאזן אויף דעם, ווייל זאגט ער ס'איז אזא דקות'דיגע זאך זאגט ער אז דער מענטש אליין קען קיינמאל נישט וויסן פון דעם. בעצם איז דאס די פשט האדם יראה לעיניים והשם יראה ללבב, איז דאס די פשט אפילו אין די אייגענע לבב קען ער אויך נישט וויסן וואס ס'טוט זיך, ס'איז דקות נאר דער אייבערשטער קען וויסן, זאל ער זיך נישט פארלאזן. אבער אויף דעם האב איך צוגעלייגט, דאס איז געזאגט געווארן לגבי זיך, זאל ער טראכטן אלעמאל אפשר בין איך יא געווען שולדיג, אפשר איז דאס יא געווען די בחירה. אבער לגבי יענעם דארף מען אלעמאל דן זיין לכף זכות, אפילו ווען מ'זעט ער טוט די ערגסטע זאך, אפשר, כל זמן ער איז א מאמין, אפשר איז ער נישט שולדיג. אבער אמאל דארף מען אפילו לגבי זיך אויך, ווי ר' נחמן זאגט זיך דן זיין זיך אויך לכף זכות, אז ער זעט ער פאלט אריין אין יאוש, דארף ער זיך דן זיין לכף זכות זיך אליין אויך, און טראכטן אפשר בין איך אויך נישט געווען שולדיג. און דאס איז דער סוד פון דוד המלך וואס ער משיח, משיח קען דן זיין די גאנצע וועלט לכף זכות. ווען איז דוד המלך געווארן דער רגל רביעי במרכבה? ווען דוד המלך האט געזאגט אלוקים אמר לו קלל. אוודאי ס'איז נישט אויף יעדן מענטש, אבער אזא גרויסער מענטש ווי שמעי בן גרא, וואס ער האט אויך געהאט דער תיקון פורים פון דער הייליגער אייניקל מרדכי הצדיק האט אים מתקן געווען, וואס איז געווען דער גרויסער גדול בתורה כל זמן ששמעי בן גרא קיים, האט שלמה המלך נישט געזינדיגט, מ'האט נישט קיין השגה אין די עבירות פון שלמה המלך, אבער כאילו הייסט עס געזינדיגט לפום דרגא דיליה פון שלמה המלך, ווערט עס נחשב פאר זאכן, זיינע דקות'דיגע זאכן ווערט נחשב כאילו. איז דער שמעי בן גרא האט דוד המלך דן געווען אזא גרויסער מענטש זינדיגט איז אלוקים אמר לו קלל מ'האט אים צוגענומען די בחירה און דעמאלטס איז ער געווארן רגל רביעי במרכבה ווער קען זיין משיח ווער ער האט ווער עס קען דן זיין לכף זכות אפילו ווען מען טרעפט נישט קיין שום וועג ווי צו דן זיין האט ער געטראפן עפעס א חשבון אז אפשר האט ער נישט קיין בחירה און דערפאר קען זיין האט דוד המלך אים נישט געהארגעט אפילו ער איז געווען א מורד במלכות ווייל ער האט געוויסט אז ער איז נישט שולדיג. נאר האט געזאגט פאר שלמה המלך אז שפעטער ועשית כחכמתך, פארוואס? סיי וועגן דעם ווי ס'שטייט ווייל ער האט ווען דו וועסט זען מיט דיין חכמה מיט דיין רוח הקודש אז ס'איז שוין ארויסגעקומען מרדכי הצדיק דעמאלטס קענסטו אים הרג'ענען, פארדעם טארסטו אים נישט הרג'ענען, ס'דארף ארויסקומען מרדכי הצדיק. אבער דא שטייט, אבער לענינינו קען אויך זיין ווייל אפילו אויב ער איז נישט געווען שולדיג אבער דארף ער איבערבעטן. דארף ער איבערבעטן, אפילו אויב ער האט געדארפט שעלטן, אבער איבערבעטן דארף ער. איז איך ווארט מיט אים, אז א גרויסער מענטש איך ווארט מיט אים, כל זמן איך לעב קען ער נאך איבערבעטן. אז איך בין שוין אוועק פון דער וועלט און ער האט נישט איבערגעבעטן, דעמאלטס דארף מען שוין טון וואס מען דארף, ועשית כחכמתך. אויך וועגן נאך א זאך ווייל דוד המלך, אזוי מ'האט שוין גערעדט פון בוטשאטשער רב, א צדיק קען זיך אויכעט נארן זיך אליין אפשר מיינט ער זיך, ווער זאגט טאקע אז ער מיינט די מלכות שמים, ווער זאגט אז ער מיינט די כבוד התורה אפשר מיינט ער זיך, זאך ואין כאן המקום להאריך, איז דערפאר האט ער עס געהייסן מאכן פאר שלמה המלך. לענינינו, איז דא אזא בחינה אז א מענטש האט נישט קיין בחירה, און דער רב רב שיע זאגט נאך פון קדושת יום טוב אז ער זאגט טאקע אז בעקבתא דמשיחא וועט נישט זיין קיין בחירה, ממילא לענינינו, דאס איז די פשט פון דעם וידעו כי אתה הסבות את לבם אחרנית, אז אמאל איז דא א פשט, א מענטש טראכט אמאל, ער מיט אהין, דא מענטשן וואס ס'ווערט א אידעלאגיע פון דעם, אני לא מתחבר לזה. מ'דארף וויסן ס'איז נישט דו, דו ביסט א איד ועמך כולם צדיקים, דאס איז די יצר הרע, נישט דו ביסט עס. מאך נישט קיין אידעלאגיע. ס'איז די יצר הרע. נאר די יצר הרע טאר דאך נישט, די יצר הרע קען דאך נישט טון וואס ער וויל, אזוי ווי ס'שטייט אמר השטן, אבער זאגט דער רש"י ברענגט אראפ אמר הקדוש ברוך הוא לדיין לצדיקים, ווייל דער שטן קען דאך נישט טון וואס ער וויל, ס'איז אין עוד מלבדו, דערפאר שטייט וידעו כי אתה הסבות, אבער למעשה מיינט מען דעם יצר הרע. א מענטש זאל וויסן אפילו ער זינדיגט ס'איז נישט קיין אידעלאגיע, ס'איז נישט איך, דאס איז א דיבוק וואס איז אריין, ס'איז א יצר הרע, ס'איז נישט איך, איך וויל רצוננו לעשות רצונך. איין פשט. און נאך א פשט, אז נאכדעם טאקע אזוי ווי מיר שמועסן, נאכדעם וואס דער מענטש טוט תשובה, אבער דארף דער מענטש אבער שפעטער אז ער קען ווערן צובראכן, דארף ער טראכטן אפשר האב איך נישט געהאט קיין בחירה, וידעו כי אתה הסבות את לבם אחורנית. און ס'קען טאקע זיין אז דעמאלטס אין יענע צייטן האט געזען אליהו הנביא געווען א מצב פון עקבתא דמשיחא וואס ס'איז טאקע נישט געווען קיין בחירה אשר הרעותי. איז דאס טאקע די פשט, מ'דארף אבער וויסן אז דער אייבערשטער, וואס דארף מען וויסן אז ס'איז דער אייבערשטער? ווייל אפילו א מענטש האט נישט קיין בחירה, ס'איז תלוי אין אייבערשטן, אבער בעט הילף, בעט וועט ער דיר העלפן, וידעו כי אתה הסבות, ס'איז נישט קיין פראבלעם זאלסט וויסן אז ס'איז דער אייבערשטער, אבער זאלסט טאקע וויסן און זאלסט בעטן הילף, דאס בעטן הילף וועט מען דיר העלפן. דאס איז דער ענין פון שבת קודש וואס ברענגט אריין די אור פון אמונה, אז דער מענטש זאל וויסן אז אלעס איז דער אייבערשטער, איז אפילו מ'וועט זאגן אז דו האסט נישט קיין בחירה, ס'איז תלוי אין אייבערשטן, איז בעט אבער הילף. שוין גערעדט באריכות אין פרשת שמות אויכעט פון דעם, מ'שטייט מ'שטייט מ'זאגט יעדן טאג ביים דאווענען כי ידעת כי הזידו עליהם, ווייל דער ענין וויסן טאקע צו ס'איז א מזיד צו ס'איז א שוגג, דאס ווייסט דער אייבישטער, דער אייבישטער ווייסט אז די מצרים, די רשעים, די שונאי ישראל זענען געווען מזידים, אבער אונז זענען רצוננו לעשות רצונך, אלא שאור שבעיסה ושעבוד מלכיות מעכב. שטייט ווען נישט דער פסוק אשר הרעותי השם ישמרינו, אבער דער אשר הרעותי קען נאר זאגן דער אייבישטער, דער אייבישטער ווייסט אז אידן בפרט בעקבתא דמשיחא זענען גארנישט שולדיג, און דווקא מיט דעם וואס מ'איז דן לכף זכות זאגט ר' נחמן איז מען מעלה דעם מענטש צום שורש אז מען זאל אים מען זאל אין הימל דעם מענטש אויך דן זיין לכף זכות אויך אים אליין און אויך דעם מענטש וואס מ'איז אים דן לכף זכות, און אזוי וועט מען העלפן מן השמים אז יענער זאל תשובה טון און אונז זאלן תשובה טון. אבער דארט שטייט אין פרשת שמות האבן מיר גערעדט וירא אלוקים את בני ישראל וידע אלוקים, דער אייבישטער האט געזען די מצב פון די אידן וויאזוי זיי זענען, אבער דער נאר דער אייבישטער ווייסט און ער קען מעיד זיין אז די אידן זענען גארנישט שולדיג, ווי ביסטו דן שטייט דארט ביי קריעת ים סוף ס'איז געווען א גרויסע קטרוג, ווי ביסטו דן שוגג כמזיד ואונס כרצון, הללו והללו אבער ווי קענסטו דן זיין, דער קטרוג האט נישט געוויסט אז די אידן זענען שוגג? ניין, בפשטות האט אויסגעקוקט אז די אידן זענען אויך מזידים, אבער דער אייבישטער וואס ער ווייסט די דקות המחשבה ער איז מעיד ער האט מעיד געווען אז די אידן זענען נישט געווען קיין מזידים. דאס איז דרך אגב א שמועס וואס איז אויסגעקומען, איך וועל נאר צוענדיגן די ענינים דא אין פרשת ויקהל, שטייט דארט אין מדרש ויבא הביתה לעשות מלאכתו, וואס איז געווען מלאכתו שונה הלכות. זעט מען א מענטש מ'זאל האבן טענות פארוואס מען ארבעט נישט, דער מדרש זאגט אז מען לערנט הלכות הייסט אזוי ווי מען ארבעט. יעדע שטאט דארף זיין עשרה בטלנים דאס איז די 10% דארף זיין 10%, הלוואי זאל זאל זיין דארט אין ארץ ישראל 10% וואס זיצן און לערנען, וואס זיי געבן אכטונג אויפן גאנצן עולם. על כל פנים דאס איז די פשט פון לעשות אותם אשר ציווה השם לעשות אותם, וואס איז די לעשות אותם? ששת ימים תעשה מלאכה, אז מען לערנט די הלכות שבת, און און אוודאי בעיקר דארף מען טאקע לערנען שבת, אבער ששת ימים א גאנצע וואך דארף מען לערנען דארף מען לערנען הלכות שבת, און דעמאלטס זאגט די תורה והיום השביעי לכם קודש שבת שבתון, ווי רבי יונתן אייבשיץ זאגט אז מען לערנט נישט קיין הלכות שבת לא ימלט מען זאל נישט נכשל ווערן אין חילול שבת, וואס דאס איז כהררים התלויים בשערה, נאר ביי דעם שטייט דער לשון המשמר שבת כהלכתו. ס'זאל זיין מוחל לו על כל עוונותיו דארף זיין משמר שבת כהלכתו, און דאס איז נאר אז מען לערנט הלכות שבת. איז סיי תלוי אין די רבנים וואס שבת דארפן ספעציעל די רבנים זאגן זאכן וואס מען קען נישט אליין וויסן נאר די רבנים מערקן עס אויף, אבער א גאנצע וואך ווען דער מענטש האט צייט דארף ער זען צו לערנען הלכות שבת. נאך א זאך מיט דעם וועל איך ענדיגן. משה רבינו האט געזאגט פארן עולם. אלה הדברים מיינט פון די ל"ט מלאכות. אלה ווי די חז"ל זאגן אלה באטרעפט 36, הדברים, הדברים, ל"ט מלאכות, אשר ציווה השם לעשות אותם, ס'איז טאקע א מצוה אז מ'זאל בויען די משכן אינמיטן וואך. און אבער ווען איז דאס טאקע ששת ימים תעשה מלאכה? וואס דארף מען זאגן ששת ימים תעשה מלאכה? מהיכי תיתי טאר מען נישט ארבעטן אינמיטן וואך? נאר דאס איז א מצוה פון מאכן די מלאכת המשכן, און והיום השביעי לכם קודש שבת שבתון לה', שבת טאר מען די מלאכת המשכן אויך נישט טון, כל העושה בו מלאכה אפילו די מלאכת המשכן איז אויך יומת. מיר רעדן פארשידענע זאכן וואס איך האב שוין גערעדט אין פריערדיגע יארן, פארוואס און זאכן וואס איז נישט אויף יעצט, על כל פנים זאל דער אייבערשטער העלפן אז מען זאל ארייננעמען אין זיך, אפשר וועט נאך אויסקומען א שמועס היינט אויכעט און אפשר נישט, אפשר נאר זונטאג, דער אייבערשטער וועט העלפן אם ירצה השם זונטאג וועט מען נאכגיין ווייטער די ענינים פון די מגילה, און נאך ענינים וואס מען דארף נאך רעדן אין פרשת ויקהל פקודי, זאל דער אייבערשטער העלפן מען זאל קענען ארייננעמען אין זיך די אורות פון שבת, וויסן די קדושה פון שבת קען איבערמאכן א מענטש אינגאנצן, זאל זוכה זיין צו שבת פרה, צו קדושה וטהרה, ישועות ורפואות, א פרייליכן לעכטיגן שבת.